Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga baik-baik saja ya. Nama saya Uli Hasna dari PGSD Penjas 2019. Di tayangan kali ini, saya akan membahas tentang langkah-langkah dalam menerapkan format jigsaw dalam pelajaran pendidikan jasmani. Wah, pasti kalian penasaran kan? Jadi saya harap adik-adik, teman-teman semuanya menonton tayangan ini sampai selesai ya. Jadi, penerapan format jigsaw dalam penjas itu apa sih? Simak ya. Jigsaw adalah tipe pembelajaran kooperatif yang dikembangkan oleh Elliot Aronson. Model pembelajaran ini didesain untuk meningkatkan rasa tanggung jawab siswa terhadap pembelajarannya sendiri dan juga pembelajaran orang lain. Untuk penerapannya, pertama-tama guru menjelaskan materi di dalam kelas. Contoh guru olahraga yang menjelaskan tentang bagaimana cara mengoper dan mengontrol bola dengan baik. Setelah itu, guru juga menjelaskan cara penerapan model jigsaw di dalam kelas. Setelah siswa memahami, maka guru membawa siswa ke lapangan, kemudian membariskan siswa. Presensi dan apersepsi, mulai dari ucapan salam, penyampaian materi, konsep, dan tujuan pembelajaran. Kemudian langsung melakukan pemanasan dinamis. Untuk siklus pertama, kehadiran siswa berjumlah 30 orang. Untuk menerapkan model kooperatif jigsaw, guru membagi mereka menjadi 6 kelompok yang terdiri dari 5 orang setiap kelompok. Dalam penerapan model jigsaw ada kelompok ahli dan asal, yang mana kelompok ahli mengajarkan cara mengoper bola dan mengontrol bola dengan benar pada setiap kelompok. Setelah itu mereka kembali kepada kelompoknya sendiri. Alhamdulillah, pembahasan telah selesai. Semoga bermanfaat bagi kita semua ya. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Sampai jumpa kembali di tayangan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.